Muri video ikomeje kugenda ishyirwa ahagaragara yerekana ibindi bitero bikomeye cyane byongeye kugerageza kwibasira ikibuga cy'indege cya Kisangani gerereye mu ntara ya Chopo, by'umwihariko umutwe wa 23 wongeye gusa n'uwigamba iki gitero ndetse unaca amarenga yuko ushobora kwihorera Lieutenant Colonel Wiringoma uherutse kwivuganwa n'uruhande rwa leta ya Republika Demokarasi ya Kongo mu gitero karundura cyahitanye uyu musirikare wari ukomeye cyane, by'umwihariko aho drone y'ubwoko bwa Sashimanazi-4 imwe itajya mu mupilote yabashije kumwibasira ndetse birangira imuhitanye nk'uko bigaragara. Amakuru akomeje kugenda atugera, by'umwihariko aravuga ko 23 yigambye igitero cyo ku kibuga cy'indege cya Kisangani ndetse bikabinerekana neza yuko uyu mutwe ufite gahunda yo gukomeza by'umwihariko guhangana nk'uko bikomeje kugenda abigaragara. Muri aka kanya rero nyemerera ngaruke ku byatangajwe kuri iki gitero cyongeye kugaragara, ariko kandi urananyemerera nongere kugaruka by'umwihariko ku bikomeje kubera mu burasirazuba bwo hagati ahakomeje kubera intambara iremereye cyane. Ikaze kuri mwebwe mwese mukomeje kudukurikira ndetse n'abakomeje kubana natwe mu makuru n'ibiganiro byacu, nizere ko mukomeje kugubwa neza, nizere ko mukomeje kugenda mubana natwe mu makuru n'ibiganiro byacu. Nyemerera turebere hamwe rero amakuru yihuta kandi amakuru agezweho, amakuru by'umwihariko yibanda ku bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Reka turebere hamwe rero amakuru agezweho, amakuru akomeje kugenda agaragara. Niba uri mu Rwanda ndagushuje kandi mwifurije ibihe byiza, niba uri muri Uganda, Tanzania, Kenya ndetse n'ahandi uri mu Burundi reka mwifurize kugira impagarike ndetse n'ubugingo. Umutwe wa 23 watangaje ko ari we wakoze igitero cyo gushwanyaguza drone ziteguraga guhaguruka ngo zigerere kurasa ku basivile ndetse n'ibirindiro byabo mu gitero cyakozwe ku cyumweru ku kibuga cy'indege by'umwihariko mu mujyi wa Kisangani nk'uko bigaragara. Ubutegetsi bw'intara ya Chopo bwashinjije umutwe wa 23 ndetse n'u Rwanda kugaba ibitero bya drone kuri icyo kibuga cy'indege za gisivile, kandi ko babashije gushwanyaguza enye muri izo zitaragera ku ntego yazo nk'uko bigaragara. Mu itangazo umutwe wa 23 washinjije ubutegetsi bw'Kinshasa gukoresha drone z'intambara mu kurasa ibice bituwe ndetse no kubiba by'umwihariko iterabwoba mu basivile. Ibitero biheruka kandi by'indege za drone byo mu cyumweru gishize by'umwihariko Masisi byahitanye abarimo umuvugizi wa gisirikare w'uyu mutwe Lieutenant Colonel Wiringoma ndetse n'abandi barwanyi bari kumwe nawe. Mu itangazo by'umwihariko ryo mu ijoro ryakeye ry'umuvugizi wa 23 bwana Lawrence Kanyuka yavuze ko ibitero bigamije rero gusenya drone z'ingabo za leta bizakomeza niba ubutegetsi bwa Kisekedi butaretere ibitero by'ubwicanyi ku basivile ndetse no mu bice bigenzurwa n'uyu mutwe wa 23. Igisirikare by'umwihariko cya Kongo kandi kivuga ko gikora ibitero bibusubiza ibya 23 bigamije kurwana n'uyu mutwe w'inyeshyamba, mbere cyagiye kinahakana kugambirira kwica abaturage mu bindi bitero nk'ibi by'indege z'amadrone. Mu itangazo Kanyuka kandi yakomoje ko by'umwihariko uyu mutwe wibuka amaraso y'abanyagihugu bacu benshi bishwe, abarwanyi babo bishwe, barimo umuvugizi ati harimo umuvugizi wacu Lieutenant Colonel Wiringoma ko rero by'umwihariko atazibagirana cyangwa se ngo agende bucece nk'uko bigaragara. Ibi ngibi kandi bibaye mu gihe kugeza amagingo aya ngaya umwuka w'intambara ukomeje kugenda ugaragara ndetse unakomeje kugenda utera indi ntera. Ibi kandi birimo biraba mu gihe by'umwihariko ibintu bikomeje guhindura isura ndetse intambara zo zikomeje kugenda zifata indi ntera, aho muri Kivu y'Amajyepfo by'umwihariko naho intambara zikomeje kugenda zifata indi ntera nk'uko amakuru akomeje kugenda atugeraho abivuga. Kugeza amagingo aya ngaya by'umwihariko nk'uko bikomeje kugenda bigaragara, ibi byongeye guhindura isura mu gihe by'umwihariko muri Kivu y'Amajyepfo FARDC yongeye gufata Mikenke, bikomeje gushimangira ubukana bw'iyi ntambara, aho Kivu y'Amajyaruguru bikomeje guhindura isura, Kivu y'Amajyepfo naho bigafata indi ntera. Ingabo za Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'inyeshyamba z'abazalendo ku cyumweru itariki ya 2 Werurwe 2026 zongeye kwigarurira umujyi wa Mikenke mu murenge wa Itabwe muri teritwari ya Mwega, by'umwihariko nta mirwano ibaye. Hari hashize icyumweru kimwe rero umutwe w'abarwanyi watwirwaneho uhamagarira abaturage rero kuva muri ako karere nk'uko amakuru agera kuri Kivu Morning Post abivuga. Mu gitondo cyo ku cyumweru abarwanyi batwirwaneho bakorana na M23
bavuye muri uyu mujyi mbere y'uko ingabo za leta n'inyeshyamba z'abazalendo zibasha kuhagera nyuma ya saa sita. Amakuru aturuka mu nzego z'ubuyobozi avuga ko ahubwo imirwano hagati y'umutwe wa twirwano ndetse n'ingabo za leta n'abazalendo ku cyumweru yabereye mu mudugudu wa Irundo mu misozi ya Minembwe nk'uko bigaragara. Iki gice cyo muri Minembwe gikomeje kugaragaramwo intambara zikomeye cyane mu gihe kugeza amagingo aya ngaya by'umwihariko hakomeje kugaragara ubushake bwa leta ya Kongo bwo kugerageza kwisubiza ibice bigiye bitandukanye nk'uko bikomeje kugenda bigaragara cyangwa se nk'uko bikomeje kugenda bigaragara muri kano kanya. Uruhande rwa leta ya Kongo by'umwihariko rukomeje kugerageza by'umwihariko gushimangira ndetse no kugaragaza neza yuko rwiteguye by'umwihariko gukomeza gutanga imbaraga zabo nk'uko bigaragara, ndetse bakaba bakomeje kwiyemeza by'umwihariko kwigarurira ibice birimwo ibya muri Kivu y'Amajyepfo byose bifitwe n'umutwe wa 23 ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye. Amakuru yihuta aravuga yuko ingabo za leta ya Kongo ndetse by'umwihariko n'ibindi bikoresho bya gisirikare bikomeje kugaragara muri kino gice mu gihe intambara zikomeje guhindura isura ndetse no gufata indi ntera. Nyamara bakurikiranira hafi by'umwihariko bakaba bakomeje gushimangira ku ruhande rwa leta ya Kongo rukomeje by'umwihariko ibikorwa bya gisirikare no mu gihe cyiganjemwo icy'agahenge. Ibi byerekana neza yuko Bwana Tshisekedi atifuza ko ibiganiro byatera imbere ahubwo ashaka gukomeza kwirukana uyu mutwe wa 23. Hanyuma amakuru agezwa ava mu biro bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika aravuga ko Irani ishobora kuba yarashoboye by'umwihariko gutunganya ububiko bwa uranium 11 n'ibisasu bya kirimbizi biturutse ku bushobozi bwabo bwo gutunganya uranium by'umwihariko ku rugero rwihariye. Ibi byongereye by'umwihariko impungenge ku mutekano w'akarere k'uburengerazuba k'uburasirazuba bwo hagati ndetse no mu isi yose muri rusange. Icyegeranyo cy'urwego mpuzamahanga rw'imbaraga za nucleaire cyerekanye ko rero Iran ifite ububiko bwa uranium bushobora rero kuba buhagije ku rwego rwa kirimbuzi, nubwo rero ibi bidatanga icyemezo cy'uko Iran ifite ibisasu byuzuye cyangwa se gahunda yo kubikoresha. Abasesenguzi bavuga ko by'umwihariko ari ikimenyetso cy'uko rero igihugu by'umwihariko kiri kwihangira ubushobozi bwo kwirwanaho mu bijyanye n'imbaraga za kirimbuzi nk'uko bigaragara. Mu mateka Iran yagiye ishyirwa ku rutonde rw'ibihugu bishobora guteza akaga by'umwihariko mu bijyanye n'imbaraga kirimbuzi kuva mu myaka by'umwihariko ya za 2000 ubwo amasezerano by'umwihariko yakomeje kugenda by'umwihariko agaragara yari agamije kugenzura gahunda ya nucleaire y'iki gihugu mbere yuko Amerika isohoka by'umwihariko mu masezerano ya 2018 bitera umwuka mubi cyane mu rwego rw'umutekano mpuzamahanga. Ku rundi ruhande ariko kandi Iran yatangaje ko ifunze inzira y'amazi nk'uko bigaragara. Ni imwe rero mu nzira zikomeye cyane ku isi mu gutwara peteroli ndetse n'ibindi bicuruzwa. Iki cyemezo kandi cyateje impungenge ku bukungu bw'isi kuko rero igice kinini cyane cy'amavuta yoherezwa mu masoko mpuzamahanga anyura muri iyi nzira. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zasabwe by'umwihariko guhagarika ingendo muri ako gace mu gihe by'umwihariko ibihugu bikomeye by'umwihariko ku isi bikurikiranira hafi iby'iri fungwa. Uru ruganda kandi by'umwihariko urugamba by'umwihariko rwatangiye nyuma y'urupfu rwa Anatoli rukaba by'umwihariko rwarateje impagarara mu karere ndetse no ku rwego rw'isi. Abasesenguzi bemeza ko uru rupfu by'umwihariko rushobora kuba rero ari kimwe mu byatumye Iran yihutira by'umwihariko kwerekana ubushobozi bwayo bwo kwirwanaho haba ku bihugu bikomeye cyane nka Amerika ndetse na Israel. Ibi biterwa n'impungenge ko by'umwihariko bitera impungenge ko intambara ishobora gukwira mu karere k'uburengerazuba bwo hagati, cyane cyane mu gihe ibikorwa by'intambara byateje igihombo ku ndege z'ingabo za Amerika ndetse no ku ngabo zibanze mu karere. Abasesenguzi banavuga ko isuzuma by'umwihariko ry'isi by'umwihariko riri guhinduka kandi ko by'umwihariko ibihugu bikomeye cyane nk'Uburusiya, Ubushinwa ndetse na Korea ya ruguru bikurikiranira cyane cyane ibiri kuba bitewe n'ingaruka z'amateka z'ibihugu nka Libya cyangwa se Syria, aho rero kwivanga ku isi rero kwatumye habaho guhungabana gukomeye cyane.
iyo urebye kandi by'umwihariko ku rwego rw'ubukungu ingaruka z'ibi bikorwa zishobora kuba by'umwihariko zikomeye cyane ku masoko y'amavuta cyane cyane ku nganda nka Aramco, ikigo cy'ingenzi mu gutunganya ndetse no gukwirakwiza peteroli ku isi. Iki gikorwa by'umwihariko gishobora guteza ikibazo gikomeye cyane cy'ubukungu ku rwego mpuzamahanga. Abasesenguzi bavuze ko kandi urupfu rwa Anatole rwasize ikimenyetso cyo kurwana bivuye inyuma, kandi ko ibingibi bishobora gutera indi ntambara ifite ingaruka zikomeye cyane, inashobora by'umwihariko no gukomeza kuba amateka ku isi. Hari impungenge ko kandi aya mahame y'umutekano ashobora gukwira kurenza uko rero abantu bari babyiteze. Iyi ntambara kandi by'umwihariko muri Iran hamwe n'ifungwa rya Starlight of Hormuz bigaragaza ko isi iri mu gihe cy'ihindagurika ry'imbaraga, aho rero ibihugu bikomeye cyane ndetse n'intumwa z'akarere bihanganye by'umwihariko ku mutekano, ubukungu ndetse n'imitwe ya politike. Impungenge z'isi ku bijyanye n'intwaro by'umwihariko kirimbuzi n'ubukungu bw'amavuta biracyari hejuru, kandi by'umwihariko ibihugu byose biri gukurikiranira by'umwihariko uko ibintu bikomeje kugenda bigenda. Bashimire mwese abakomeje kudukurikira ndetse n'abakomeje kubana natwe mu makuru n'ibiganiro byacu. Nkomeje by'umwihariko kubasaba gukanda subscribe kubageza hano bwa mbere kugira ngo mubashe kuzajya mudukurikira ndetse by'umwihariko munatanga ibitekerezo, ibiganiro byacu munabisangize ku nshuti zanyu.